Dat one yah name Bun Bad Man. Wi deh yah pon di work. No, mi deh yah. Yuh see mi? Him downstairs a work. And mi done do my work already, yuh know, yuh see it? So, after mi a go bun a spliff and, yuh know, this a cigarette or whatever, yuh know. A just so. But, a pon di mobile wi deh, inna di same work from yesterday, yuh see mi? Yuh see, nice yuh come today, calm. But yuh see wah a gwaan? Yuh can see? Bumbo, it's a place pretty up. Huh? We over next door. Watch it. Di boat boy. Wi no longer put no fish scale on no fishing boat. Yuh deaf? Yuh know? Bare boat and ting. Mi tell yuh seh a mad ass place deh, man. Yuh see mi? At di lagoon. Nah gi unu a tour, man. A work mi deh, mi nah gi unu a tour. Done bun out a spliff yah. And then, go back do some work, yuh see it? A mad ass steppings. Yo, mi a look a bit. See dat? Mi dat.